утро красит нежным светом стены древнего Кремля. Әгәрләрен дәгәттар, бу челленджи мен туттым, Сахар Республикатын культуратын тойгыныттан амгаянаттан. Жекүне дәгәттар көмүссәгәттәр барыгытын бу көк майынан исерәп биттен хегини әгәрлелек тустакпын, багарабын топа бары чүгәйе, ләгәтер үттүк ситихиләре, оннан чәп-чәгәр тургы багарабын. Мир, труд, май, село в порядке, страна в достатке ден турамын әхияқа, юргухуннат ден дәшерәйна таларан, лана арбын кемонля. Қаралжыққа сағын айттан тылла, кәрән арын сибәкке, Нюргухуннар тыллалар, Мин холубун талараллар. Нюргухуннар, сибәккелер. Нюргухуннар тыллалар, Мин холубун талараллар. Нюргухуннар, сибәккелер. Денеден тура мысалғы, бұл челленджі ұйтабын коллега бар, Сахар Республикадан сөйлі артистка Тамара Попова Хаданаға.